Sin duda, la fogata es un lugar en donde disfrutamos mucho acampando en familia, pero a veces no es tan sencillo encenderla. Por ello, hoy les vamos a enseñar a hacer dos de los iniciadores que más nos han ayudado al momento de acampar. Así que junto con Miranda, vamos a hacerlos. En este primer iniciador necesitamos conocer los tres aspectos que generan el fuego. Una fuente de combustible como es este lazo de fibras naturales, una fuente de calor y el oxígeno. Aquí Miranda nos enseñará los pasos para poder hacer este iniciador. Y lo primero que vamos a necesitar es el gran secreto para que nos dure mucho tiempo nuestra flama, cera natural. Si no podemos contar con ella, la podemos sacar desde una vela, pero eso sí, de preferencia que la vela sea de cera natural. Después hay que cortarla en pequeños pedacitos que nos permita que se caliente más rápido y que se vuelva líquida. Para poderla calentar, lo que estaremos utilizando en este caso es alcohol sólido. Esto nos ayudará a tener una llama tenue. Y para calentar todo, pues una lata y poderla reciclar de las que seguramente se van a la basura. Bueno, mientras Miranda enciende el fuego, déjenme comentarles que nosotros estamos utilizando una llama directa a la lata porque estamos usando cera natural. Pero si ustedes van a usar una parafina, lo más recomendable es que no lo hagan de manera directa, sino a través de un baño María. Y esto es porque la parafina puede ser inflamable. En nuestro caso no hay problema, así que nosotros ya tenemos pedacitos de vela adentro y vamos a agregar algunos más. Recuerden que entre más picadita está, pues es más fácil que se pueda disolver. Tras unos minutos, la cera casi se ha disuelto. Podemos acelerarlo si le damos unas pequeñas vueltas con un palito para que los trozos más grandes se vayan deshaciendo. Una vez diluida, vamos a sumergir el lazo por unos minutos para que se impregne completamente y la llama nos dure mucho tiempo cuando la encendamos. Tras unos minutos, con mucho cuidado, ya lo podemos sacar para que se enfríe un poco y poderlo insertar en el tubo. Recuerda que puede ser cualquiera que sea del mismo diámetro que nuestro lazo. Nosotros estamos usando un tubo de emergencias para postes de casa de campaña. Una vez ya insertado en el tubo, tratamos de sacar el mayor número de filamentos para que sea más sencillo de encender. La cera nos ayudará a que la flama nos dure mucho tiempo, pero con el tubo podemos regular la intensidad de la llama, inclusive extinguirlo por completo si quitamos todo el oxígeno. Así, tenemos nuestro primer iniciador. Ha llegado el turno de nuestro iniciador de fuego favorito, hecho de toallitas desmaquillantes de algodón. Repetimos el mismo procedimiento para que se pueda impregnar completamente de cera. Listo, vamos a sacarlos y que se enfríen completamente. Como ven, son muy delgados, así que los puedes llevar en cualquier lugar y utilizarlos cuando los necesites. Es nuestro favorito, así que tenemos que hacer muchos porque los ocupamos muy seguido. Ha llegado el momento de probarlos y Miranda está tronándolos para que puedan salir los filamentos del algodón y sea más sencillo encenderlos, inclusive con un ferrocerio. Después de ello tiene que hacer unas pequeñas cúpulas para que pueda entonces encender y tener una flama más constante. Miranda también quiere hacer una prueba, poner una toallita, la que se encuentra del lado izquierdo tiene un poco de vaselina y quiere hacer la comparativa de cómo va a ser la llama y cuánto va a durar. La duración va a depender de muchos factores, el tipo de algodón, el tipo de cera, también las condiciones del clima. Pero más o menos nos pueden durar entre 7 a 10 minutos para encender un fuego, que es muchísimo tiempo. Así que les vamos a dejar solamente una pequeña muestra para que vean el tipo de llama que hace, la duración que tiene, y la verdad es que no vamos a esperar los 10 minutos, pero les aseguramos que se van a enamorar de estos iniciadores y que son muy fáciles de llevar en tu kit de fuego, en tu mochila o en cualquier lugar, además de que son completamente impermeables. Así que esperamos que les haya gustado.
que se suscriban a nuestro canal y le den like. Nos vemos hasta la próxima en Acampando en Familia. Gracias, Miranda.